Heoi, he mea poroporoāki a William Bully Pryor, e 83 ōna tau, e tōna whānau me ōna karangatanga maha o te waka o Mātaatua i te rā nei, i runga i tana marae o Tūteao i Te Teko. Maringi iho ana ngā roimata aroha i te ata nei, i te wā o ngā karakia poroporoaki ki a Wiremu Bully Pryor, he tangata i mōhiotia mō āna mahi ātaahua ki waenga i tōna iwi o Ngāti Awa. He tangata tino rongonuihia i roto i te ao hākinakina. He rawe ki te tangata. Ka, ka ara nui tino tae mai noa ki runga i ngā marae kia roto nei te harihari wana mahi. He manaaki i te rangatahi e puta ai o rātou ihu, e kōrerohia ake nei te iho māua, ki ngā mahi hākinakina, ki ngā mahi mātauranga anō. He maha anō hoki ngā maumaharatanga mō tōna kaha ki te kōkiri i te reo motuhake o Ngāti Awa me ōna tikanga ki waenga i tōna ake whānau whānui. I whānau mai i ngā kupu o konei, ana kāre e tākirikiri e haere ki ngā kupu āhua tauhou rawa mō ngā kaumātua tonu. Ana koinei te tāna pakanga ki wētahi hoki mai anō ki te reo e mātatau ana, e mōhiotia ana te e te whānau. Mārama ki te, ki te whakaara i te ngākau o te tangata i roto i āna kōrero. Pērā tonu ia ki wana tamariki, ki wana mokopuna, ki tana wahine, ki ana hoa. Tino hoahoa hoki rāua na ko tāku tāne. Hoi anō, he hui nui tā te koroua nei, nō reira, te tangata ka noho i runga i tana tūranga, he rahina. Mai i konei, rā ka kawea atu te tūpāpaku o te koroua nei, arā ki te rua kōiwi o ana mātua tīpuna ki Matariua. Haere rā ki tō moenga roa e pā, haere atu rā. Hinerangi Goodman, mō te kare.